Nunc ratio, quae sit morbis aut unde repente mortiferam possit cladem cōnflāre coorta morbida vīs hominum generī pecudumque catervīs, expediam. Prīmum multārum sēmina rērum esse suprā docuī, quae sint vītālia nōbīs, et contrā quae sint morbō mortīque necesse est multa volāre. Ea cum cāsū sunt forte coorta et perturbārunt caelum, fit morbidus āēr. Atque ea vīs omnis morbōrum pestilitāsque aut extrīnsecus ut nūbēs nebulaeque superne per caelum veniunt, aut ipsa saepe coorta dē terrā surgunt, ubi putōrum ūmida nacta est intempestīvīs pluviīsque et sōlibus icta. Nōnne vidēs etiam caelī novitātem et aquārum temptārī, procul ā patriā quīcumque domōque adveniunt? Ideō quia longē discrepitant rēs. Namque ut Britannīs caelum differre putāmus, et quot in Aegyptō est, quā mundī claudicat axis, quidve quot in pontō est differre et Gādibus, atque usque ad nigra virum percoctō saecla colōre. Quaecumque quattuor inter sē dīversa vidēmus quattuor ā ventīs et caelī partibus esse, tum color et faciēs hominum distāre videntur largiter et morbī generātim saecla tenēre. Est Elephās morbus quī propter flūmina Nīlī gignitur Aegyptō in mediā, neque praetereā usquam. Athide temptantur gressūs oculīque in Achāīs fīnibus; inde aliīs alius locus est inimīcus partibus ac membrīs, varius concinnat āēr. Proinde ubi sē caelum, quod nōbīs forte aliēnum, commovet atque āēr inimīcus serpere coepit, ut nebulam ac nūbēs paulātim rēpit et omne quā graditur conturbat et immūtāre coāctat, fit quoque ut in nostrum, cum venit, dēnique caelum corrumpat reddatque suī simile atque aliēnum. Haec igitur subitō clādēs nova pestilitāsque aut in aquās cadit aut frūgēs persīdit in ipsās, aut aliōs hominum pāstūs pecudumque cibātūs, aut etiam suspēnsa manet vīs āere in ipsō, et cum spīrantēs mixtās hinc dūcimus aurās, illa quoque in corpus pariter sorbēre necesse est. Cōnsimilī ratiōne venit būbus quoque saepe pestilitās et iam pigrīs pālantibus aegror. nec refert utrum nos in loca deveniamus nobis adversa et caeli mutemus amictum, an caelum nobis ultro natura corrumptum deferat, aut aliquid quo non consuevimus uti, quod nos adventu possit temptare recenti.